Helo, Aled Hughes ydw I, yr Is-Asiant ar Gynllun, Amddiffyn, Arfordir, Canol, Rhyl, a dwi'n mynd I fod yn atab cwestiynau am y gwaith sy'n mynd ymlaen yma. Rydym yn defnyddio excavators, diggers, dumpers, craniau a cofferdams yma yn Rhyl. Rydym yn defnyddio technoleg GPS yma yn Rhyl I wneud yn siŵr bod pethau yn cael eu gosod yn y lle cywir. Rydym hefyd yn defnyddio drôn ar y cynllun er mwyn cymryd progress photos. Rydym yn defnyddio llawer o peiriannau trwm yma ar y traeth yn Rhyl. Mae'r peiriannau yn gweithio hyd at 11 awr y dydd, ym mhob tywydd, yng ngolau dydd ac yn ystod tywyllwch. Gan ein bod yn gweithio ar draeth, mae'n rhaid gweithio amgylch y llanw a thrai. Er enghraifft, rydym ni ddim gweithio ar y traeth tra mae'r llanw fewn, felly da ni'n cychwyn gwaith pan mae'r llanw yn barod I fynd allan. Mae hyn yn golygu yn lle ein bod yn gweithio oriau arferol o 7 tan 7, weithiau byddwn yn cychwyn yn gynt neu weithiau byddwn yn cychwyn yn hwyrach. Er mwyn galluogi gweithio yn y tywyllwch, byddwn yn defnyddio portable floodlights. Fel rhan o'r contract, mae targedau I ni gyflogi pobl lleol. Mae yna lot o bobl yn byw o fewn 10 milltir i'r cynllun sy'n cynnwys engineers, beach marshals a construction workers. Mae gen i'n hefyd staff sy'n dod o Gogledd Cymru a Gogledd Orllewin Lloegr. Mae'r creigiau a'r concrete sy'n cael ei defnyddio ar y cynllun yn dod o chwareli lleol o gwmpas Gogledd Cymru. Mae'r precast concrete steps sy'n cael ei gwneud yn Gogledd Iwerddon ac yn dod drosodd ar gwch.